Dokąd? Tutaj widać? No, Tak będzie. I tam załóż. To tak powinno być. Spoko. Oj, muszę wywalić mapę. To jest tu. Skalma. Tam. No, nieważne. A, skal, tamten skal. Co? No spoko. To nie zdążyliśmy wszystkiego zrobić na ostatniej lekcji, więc teraz spróbujemy wszystko skończyć, powiemy o tym, co najważniejsze tak naprawdę, a potem no, zakończymy i będziecie mogli wsiąść do komputeru i cisnąć oria. Tylko grzecznie. No i tak, o czym mówiliśmy na ostatniej lekcji? Mówiliśmy o prefiksach, sufiksach. Przypomnieć, jeżeli przypomnieć, które z tych rzeczy, to zgłaszajcie się po prostu, jak będę o tym je wymieniał, bo to jest dość istotne ze względu na to, że bez tego nie zrozumiecie, co się dzisiaj będzie działo. Tak? To mówiliśmy o prefiksach, sufiksach, o tablicy P, o okresach słowa, o pierwiastkach słowa i poruszyliśmy też temat o okresowości, którego nie umiałem udowodnić. Pierwiastek słowa to był najkrótszy okres? Pierwiastek słowa to był pełny okres. A i wszystkie te stwierdzenia w stylu pełny okres, tam pełny, niepełny i tak dalej, to wszystko może się pojawić na sprawdzianie 18. Także no to jest dość intuicyjne, ale to trzeba znać, tak? Znanie terminologii naukowej jest dość przydatne w komunikacji i rozkminieniu zadanych wspólnych. Także tak, dzisiaj powiemy sobie już tylko... Tak? Tablica P, co to było jeszcze? Tablica P to była ta tablica, która trzyma nam prefiksu, sufiksy każdego prefiksu po kolei. Najdłuższy prefiks. Okej, no to teraz zostały nam jeszcze tak naprawdę, to będę jakiś zapisywał na czerwono, to są nowe tematy. Dwie rzeczy. Pierwsza to jest szablon słowa, a druga to jest algorytm Knuta Morisa Pratta. W sumie bardziej Morisa Pratta, ale niektórzy... Dobra, to może o tym powiem przy okazji, jako dygresja. No to tak, najpierw szablon słowa. To teraz tak, czym on jest? Jakieś słowo by się przydało. Powiedzmy A, B, A, B, B. A, B. Nie, A, B, A, B, B będzie słabe. A, B, B. A, B. A, B, A. O, coś w tym stylu. I szablon słowa to jest takie słowo, którym możemy pokryć całe słowo. W sensie, gdybyśmy mieli to jako taką gąbkę, ale może niektóre gąbkę, pieczątkę, o jakiejś długości, gdybyśmy ją... Matrycę. Taką matrycę, dokładnie taką matrycę jak w tym zadaniu. I byśmy ją w niektórych punktach przyciskali, nie we wszystkich, tak jak w matrycy, tylko w niektórych, to wtedy dałoby się zrobić to słowo. Przy czym możemy oczywiście to nałożyć. Jeśli na przykład zrobimy tak i nam się odbije w ten sposób, że coś się będzie nakładać, tak? To znaczy tutaj oczywiście słowo może mieć wiele szablonów, ale zazwyczaj będą nas obchodzić te najkrótsze albo te najdłuższe bez sensu, bo to jest po prostu całe słowo, czyli te najdłuższe. No i nie ma znaczenia jak szablon właściwy, to po co? Dobra, to tutaj mamy, szablonem będzie ABBA. To da się w ten sposób 3 razy przycisnąć i będzie pykać. Czy istnieje jakiś krótszy? No chyba nie. Musiałoby ABB. Nie ma. ABB. ABB? Nie, ABB. bo szablon musi być pełny. Aha, no dobra. Gdyby tutaj były dwie byby, to wtedy mielibyśmy szablon ABB. I wtedy już krótszego by się nie dało. Czyli tak, to jest minimalny szablon. No i tak, i problem znajdowania minimalnego szablonu dzisiaj poruszymy sobie na początek. On będzie szedł z takiego jednego lematu, w sumie jak wszystko dotyczącego tego tematu. I aż go zapiszę. Oczywiście znowu nie P i nie Q są szablonami, tak? Tylko chodzi o długości tych szablonów.
tak jak to zapisywałem na ostatnim wykładzie, żeby nikomu się nie myliło. Mam nadzieję, że to nie wprowadza zawieszenia. To Jeżeli to jest szablonem i ku prefiksu to tak, i ku prefiksu sufiksem. I zachodzi taka relacja, to P też jest szablonem. Dobrze to zapisałem i teraz można... Słucham? Jeżeli P jest szablonem, to P jest szablonem? Sorry, faktycznie macie rację. Nie, tutaj mam zapisane dobrze. Okej, no i teraz dlaczego tak to działa? Działa to tak, ze względu na to, że mamy sobie słowo, ono będzie miało jakiś szablon, tak? Którym można je pokryć. Szablon Q. No powiedzmy, że tak. Całą drugą stronę na początek wiedziemy. No bo na pewno jest szablonem, w ogóle nie ma o czym dyskutować. No to teraz weźmy sobie nasz prefiks sufiks. Powiedzmy, że wygląda tak. Czyli tak, P przez 2 jest... Zaraz, wydaje mi się, że to źle zapisałem. Dajcie mi chwilę to rozkminić, żeby przekaz był jasny. Przepraszam, coś mi się włączyło reklamowe. Na reklamie średnim. No dobra, ciszę po prostu. Te stronki są niefajne, zaraz nie, to znowu jest to niefajne. Tak? Co? Wiem, wpiszę Radoszewski. To była reklama. On to tak ładnie przedstawił. O, mam. Nie mam. To nie to. To jest to. Wait. Nie, to dalej nie jest to. A może to. A tak, to jest to. Spoko. Teraz zobaczę, czy dobrze to zapisałem. W sensie, nie chcę mi się kminić, czy to będzie ok, bo zajmie to więcej czasu niż potrzeba. Niż to ma sens. Więc lepiej sprawdzić. No. Dobra. W takim razie, jeżeli wszystko się zgadza, to mogę to udowodnić. A jakby się nie zgadzało, to by było przypał. Okej. No to w takim razie P jest szablonem. Co to znaczy? No w tym przypadku w ogóle mamy te prefiksy sufiksy narysowane tak, że sobie nie zachodzą na siebie. One mają długość A jakąś, czyli 2A jest mniejsze równe jest mniejsze od długości słowa. Jak znajdziemy długość słowa? My możemy po prostu tak na hamę. No i tak. No to w takim razie A jest mniejsze niż S przez 2. Czyli ta długość słowa jest... czyli widzimy, że ta relacja nie zachodzi, tak? Bo S przez 2 to jest połowa długości szablonu i ona jest większa niż nasz prefiks sufiks. Czyli ten prefiks sufiks nie będzie szablonu. I teraz dlaczego? O co chodzi? Bo zauważmy sobie, że kiedy ta długość jest większa, to znaczy, że one po prostu na siebie nachodzą, tak? To znaczy, że no, dalej narysuję szablon, który wygląda w ten sposób. A czarny to jest szablon, tak? Słucham? To czarny to jest To niebieskie, kurczę, tego niebieskiego chyba. To czarne to jest słowo. No okej. To jest jakiś fragment słowa, to jest są jego prefiksy sufiksy, a to jest szablon. Tutaj narysuję na czerwono, bo tego niebieskiego prawie nie widać. Może też to zmienię tutaj. Tak jest lepiej. Także, no i teraz co się dzieje w takim przypadku? Tutaj mamy A i A. No i widzimy, że 2A jest większe niż długość słowa, tak? 2A jest większe niż długość słowa. No i co to znaczy? To znaczy, że A jest większe niż S przez 2. No ewentualnie gdyby one się tak stykały jeden z drugim w ten sposób, żeby tutaj nie było pomiędzy nimi przerwy, to wtedy byłoby większe równe, tak? I teraz czemu? Dlatego on będzie szablonem.
No bo skoro to jest szablon całego słowa, to znaczy, że mogliśmy go jakoś tutaj powkładać, żeby wszystko było ok. No a skoro te dwa prefiksy, sufiksy miałyby być szablonem, no bo jeżeli pomiędzy nimi nie ma żadnej przerwy jakiejś dziwnej literki, no to odciśniemy go tutaj, więc mamy ten szablon. No a jeżeli ten szablon dało się ułożyć wszędzie, a jego da się ułożyć za pomocą dwóch tych odciśnięć, to znaczy, że całość też się da ułożyć za pomocą dwóch tych odciśnięć. Więc nasz szablon jest jeszcze mniejszy. No i to zachodzi, a gdyby tutaj była jakaś przerwa między tymi prefiksy sufiksami, no to znaczy, że po prostu się nie da, bo tej literki nie uzyskamy w żaden sposób, tymi dwoma prefiksy sufiksami. Tak? No i czemu mniejsze równe P? No bo jeżeli udało nam się znaleźć jakiś minimalny szablon, a chcielibyśmy właśnie, no to po prostu nie mamy żadnych informacji na temat tego, co się z tym dzieje. No bo gdyby nasz szablon wyglądał w ten sposób, no to mamy to górne ograniczenie, że w sumie nie wiemy, co się dzieje tutaj, w jaki sposób to odciskać, więc trudno nam o tym dyskutować. W sensie, to, co podkazałem przed chwilą, z tymi odciśnięciami, działa tylko wtedy, kiedy one pokrywają to słowo. Ok? No to w takim razie można byłoby zaklepać jakiś mądry algorytm, który z tego korzysta. Tak? Czyli na początku całe słowo jest szablonem, tak? Tak, tak. Na początku ustawiamy każde. Będziemy liczyć taką tablicę S. Też sobie zapiszę. Nie wiem, czy to jest oficjalna nazwa, po prostu taka była, z taką się spotykam zawsze, kiedy widzę ten problem. Ale tak jak tablica P to jest nazwa, której używają wszyscy i jest ona jakby powiedzmy zarezerwowana dla prefiksów, sufiksów, to S nie, w żaden sposób. To lepiej nie S, bo możesz mylić z tym słowem. No. To będę pisał innym kolorem. To może tablica sz. Szy, jak szablon. Tablica szu. Nie, bez sensu, ale okej. Będzie tablica szy, to mi się podoba. No to tak. Czym ona będzie? Dla każdego prefiksu w tej tablicy, analogicznie jak dla tablicy P, będziemy zapisywać długość najkrótszego szablonu, który pokrywa to słowo. Tak? Czyli mamy jakieś S o długości, N będzie długością słowa w tej chwili. Tak? No i tak. Czyli w komórce i tej będziemy zapisywać najkrótszy szablon na prefiksie o długości naszego słowa. Ok? No to w takim razie na początku, co na pewno wiemy o tym szablonie? Wiemy na pewno, że on jest przynajmniej tak długi, znaczy, że jest tak długi, że istnieje jakiś szablon, który jest tak długi jak to słowo, bo ono samo jest swoim szablonem. Więc na początku do każdej komórki tej tablicy będziemy wrzucać po prostu numer tej komórki. Tak? I będziemy potrzebować jeszcze jednej tablicy. I ta tablica ona też nie ma jakiejś mądrej nazwy, ale ze względu na to, że będę przepisywał ten kod z neta, żeby nie zrobić błędu, to nazwę ją tak samo jak tam jest w tym necie. I to jest z kolei z strony ważniaka. Zakres się nazywa po prostu. I tablica zakres, co ona będzie liczyć? Zakres będzie tym, jak daleko do której komórki jesteśmy w stanie tym szablonem pokryć słowo. Tak? Czyli na pewno wiemy... Długość szablonu? Słucham? Nie, to nie jest długość szablonu, bo zobacz. Jak masz długość szablonu, może być na przykład taka A, ale jesteśmy w stanie ten szablon odciskać ileś tam razy, jesteśmy w stanie dojść do tego miejsca. Więc jesteśmy w stanie pokryć słowo o tej długości tym szablonem. Dajmy na to. Tak? Czyli zakres będzie nam mówić o długości tego. Tak? A nie o długości szablonu. Tak? Do czego to S od N masz na myśli słowo, czy masz na myśli... Przepraszam. Tak jak żeśmy się omówili, niech będzie się. Orlikowskie ososy. Są. Tak? To wszyscy rozumieją, co ma być zakres? To trzeba... Nie. A w jakim celu to Słucham? W jakim celu będziemy trzymać te zakresy? Bo to będzie po prostu trzymać nam dane pomocnicze, które pomogą nam wyliczyć te minimalne słów, tam minimalne szablony. No dobra, ale to powtórzę, co trzymamy w zakresie.
Dla każdego prefiksu trzymamy sobie w tablicy szablon odpowiadające im długości szablonu, którym jesteśmy to w stanie pokryć. Tak? No to w tablicy zakres będziemy trzymać do której pozycji odpowiadającym tej komórce szablonem jesteśmy w stanie pokryć słowo. To znaczy, jak mamy na przykład powiedzmy szablon o długości takiej, tak? To dajmy na to, że ma długość jakąś A, to wtedy to usunę, bo to będzie dokładnie to samo, tylko powiedziane jeszcze raz. To wtedy, jak będziemy go tam, jesteśmy w stanie przeciąć go jeszcze ileś tam razy wrzucić i do którejś pozycji jesteśmy w stanie nim coś zrobić. Możliwe, że to będzie dokładnie ta sama pozycja, tak? Może tak się okaże, że to nie jest szablonem większego prefiksu tego słowa, a może się tak okazać, że tak jest. Więc zakres będzie nam mówił, dokąd jesteśmy w stanie maksymalnie dojść tym szablonem. Czyli dokąd jesteśmy w stanie pokryć słowa przez ten jeden szablon, tak? I tam, że pierwszy zakres, który będzie miał słowa, to będzie ten najkrótszy szablon. Słucham? Tak? W sensie... W sensie jak pierwszy raz w zakresie ten będzie wartość n, czyli że tam To niekoniecznie, to będzie jakiś szablon, ale niekoniecznie najkrótszy. My zaklepimy to w ten sposób, żeby był najkrótszy. Czyli tak, skoro ten szablon ma długość A, to znaczy, że to jest prefiks o długości A, no bo do końca idzie, tak? Ciśnie. Czyli szablon od A dla tego rysunku będzie a w zakres od A wszy od A. Tak, wszy. Konsekwencja. Wszy od A będzie to, B. Jakieś. Czyli ta pozycja, do której jest w stanie dojść. No i wiemy, że B na pewno będzie większy bądź równy. No to jest Długość słowa? to jest długość, do której jesteśmy w stanie tym szablonem odbijając go pokryć. A 3 to jest długość szablonu. Czyli 3 to jest jego długość, tak. Czyli jeżeli A jest szablonem, to będzie długość słowa. W sensie B. W sensie, kiedy A jest W sensie? Co masz na myśli? Że jeżeli jakieś mamy słowo i A jest jego szablonem, to zakres, do którego A może dojść, to jest B, czyli długość słowa. Tak, to prawda. Zwykły. Ale jeśli jest szablonem, to możesz. Jeżeli jest sam szablonem, to po skończeniu tego algorytmu, jeżeli jest minimalny, bo niektóre będziemy pomijać w trakcie, ale ogólnie tak, to zakres dla niego, taki, który powinien być już na końcu, jak już wszystko wyplujemy, to powinien być długością słowa, to jest prawda. Z tym, że nie będzie zawsze go nas obchodzi tylko minimalny w tym, co zaraz zaimplementuję. Może się to zaimplementować inaczej, nie ma problemu. I jest jeszcze jedna ważna rzecz, która wynika z tego lematu. Z tego lematu wynika prawo zupełnie odwrotne. Tak? Bo jest taka mądra zasada w logice, że jeżeli mamy jakieś słowo x i z niego wynika słowo y, to jest równoważne z tym, że z nieprawda, że x wynika nieprawda, że y. Tak? No z tym się trudno nie zgodzić. Więc w gruncie rzeczy, jeżeli P nie jest szablonem i Q, jeżeli P jest szablonem, słucham? Co? Dlatego to zachodzi. Ale to nie jest W sensie co? to nie jest równoważne. Y i po prawej stronie powinien być na odwrót. W sensie, tak, faktycznie, sorry. To jest błąd. To prawda? Dziękuję. Z tym trudno dyskutować. Z tamtym było łatwo. Sorry. No okej. W takim razie powiemy coś innego. Jeżeli to nie zachodzi, czyli nasz y, czyli jeżeli no P jest szablonem, Q prefiksem, sufiksem, bla bla bla, tak samo i Q nie jest szablonem, to znaczy, że te relacje nie zachodzą. Tak? To jest takie tylko, żeby... No to jest dość istotne też, bo tak można byłoby dyskutować z poprawnością algorytmu, który mam przedstawić. Co to było? Dobra, to usuwam, bo mi będzie potrzebne miejsce. I tak, co mam robić? Pisać algorytm, tłumaczyć go w trakcie, a potem wytłumaczyć jeszcze raz, czy napisać algorytm i potem go wytłumaczyć?
To pierwsze. Pisać tłumaczyć. Pisać, tłumaczyć, a potem jeszcze raz przetłumaczyć. Okej. Nie ma problemu. To teraz jakim kolorem mam go napisać? Czarny. Ok. A, oni tutaj w tej publikacji w ogóle nazywają szablon minimalnym pokryciem, ale to było tyle. Ale będzie Pascal? Nie. No bo tutaj jest Pascal. Nie umiesz Pascala na Weź to na CPP. Czemu? Są takie specjalne chyba programy, że wystarczy kod z Pascala, potem to automatycznie tłumaczy na C++. Ej, tak jest. Zadanka to bierzemy z O, wiem. Zmienne będę zapisywał innymi kolorami. To będzie takie fajne. O, w sumie możemy zrobić tak, żeby słowa klucze też były na inne kolory, tak jak to robi serio kompilator. I wtedy kod będzie jakiś ładny. Ale to wtedy będę musiał pisać w C++, bo w Pascalu nie pamiętam jak to szło. O, to Mateusz, fajne, że się Pascala. Andrzej, chciałeś to wytrzasnąć ostatnio, możesz teraz. Ale z życiem. Ale z życiem. Dawaj Andrzej. O! Jest GG, dziękuję. Ale potrzebuję tableta. Dobra. I w CPP jest już normalnie, nie? No, normalnie. Weźcie może sobie połóż to na tą półeczkę. Nie? Nie, lepiej się trzyma. Może nie skręcaj. Nieważne. No bo jak masz słowo, to niekoniecznie jedynka musi być jego szablonem. A nie będzie jedynka. Mam błąd. Nie znasz się. Bo ja mam błąd. W sensie, bo bez sensu. Ale w AB też nie będzie. Dla słowa długości 1, szablon ma długość 1. No to Więc ten. A, miałem zmienię też na inne kolory. To zielony kolor. Weź nie kombinujmy. Za gres. Podstaw i przecinek, ale będę przecinki, nie będzie średników, to jest za oszczędzenie. Szyrowi. Spokojnie, ten kod ma tylko 8 linijek, tak? No jeszcze z 2 godziny to zajmie. Mateusz, można to tak. Cały kod można zmieścić na dwóch. Nawet w jednym. Ale z czego wy się tak śmiejecie? No bo to też tak kolorowo. Dobra, okej, ja myślałem, że to ze mnie. Jak z niego, to możecie. Zapraszam. No to to jest pierwsza pętla i teraz druga pętla. Jest mój. Dawaj Paweł. Tam Paweł po prostu chwilę poczekaj, niech on coś napisze. Nie lubię kolorować, w przedszkolu zawsze tylko to robiłem. A czekaj, tam już kończysz tego. Tak, tam pierwszy wstydzam. Kurczę, łączyłem to. Masło. Jakiś Masło. Jak piszesz w to rób też te pętle. I tylko J. Nawiasy. No ale to dałem przecinek. Czyli, a nie, to jest druga pętla, dobra. Pewnie zawsze nie wiem, czy wy nie używacie przecinków? Pewnie nie, ale ja tak. No to brzydko wygląda. Przecinki pięknie wyglądają, właśnie o to chodzi. Jeżeli nie robisz w ten sposób tylko z tabem, z przecinkami, to wygląda jak Python. A ja uważam, że Python jest piękny. Czyli to jest wynik pętli. Tak. A ta pętla nie jest pętla. Nie. Masz średnik na końcu jeszcze. Dobra?
I równe Tak. 2, no dobra, z tym już się zgodzę. Dla mnie program z 500 linijkami jest bardzo ładny. I mniejsze równe n. Ale rozumiem, że wszyscy wiedzą, że w związku z tym ta pętla się kończy dopiero po drugiej... Tak. Obie tablice przechodzi, tak? Tak, nie tak, ma, tak, niektórzy nie tak, wiedzą tak. tego. Nie, no tak. Znaczy będę jeszcze zaraz tłumaczyć, co tu robię. Znaczy chyba to jest na razie oczywiste, bo powiedziałem, że zakresem tego słowa jest minimalnie i, a ustawiam na początku, że minimalny szablon jest po prostu długością tego słowa, bo o tym wiem. Tak. No, dobra, to, czyli że nie ma na razie pytań. To teraz if. If. No mu przestało pisać. Dobra, trudno. If p od i większy od zera i nauczyłem się ostatnio robić ładne te. Czemu P już nie być zielony? No ładny. Słucham? Czemu P nie być zielony? I Zero zielony. czerwony. Dobra. To P to jest ta najdłuższa tablica prefiksowskich słów. Wiecie, że tam jest... Tak, to jest ta tablica prefiksów. P od i większy od zera. I teraz tak, uwaga, musimy jak to zrobić. And. And i teraz to jest to równanie wynikające z tematu, które przed chwilą zmazałem. Czyli zakres. No to jest na czerwono. Dobrze, okej. Od. Nie mamy się czym czepiać. Od. Nie, możesz się czepiać. To dobrze, bo widzicie każdy. Jak wtedy z tym prawem logicznym to było. Dobra. W pierwszej klasie to się działo i... Wiesz się pierwszą klasę. Był gimnazjalnych. Mateusz? Tak? Sy czy szy? Tutaj w ogóle nie będzie używane szy. Sy. Tak? Także... Się nauczycie robić M. Kurczę. Przesuń kamerę. Szkolni. Dobra liczba nawiasów? Nie, jeden za mało. Jeden za mało. Mniejsze równe od i, tak? Nie, od od p od i, tak. No czy za dużo zakresu. Te znaczki też dałeś czarne. Które znaczki? Nie, No te... No, bo i jest czarne. Jak to? Co to ma robić? Co ma robić? Liczyć szablony. No, Paweł, trzeba było uważać na wykładzie. Sorry, na takie pytanie nie będę odpowiadał. Ale to szablon dla jakiegoś tam prefiksu, tak? A nie, ja rozumiem. No. A nie ty, tam to Paweł. Nie, szablon. Nie zakończyłeś IFA. No, dziękuję. Podstaw od p od i. Zaraz wszystko wytłumaczę, tylko najpierw to zapiszę, bo to jest dość skomplikowane w sumie. Mamy tutaj dużo tablic w jednym miejscu. Jak na początek to nie jest łatwe. Ale poradziliście sobie z haszami, to ich w tym dacie. Ja mam zero. Zakres od p od i. Przecinek. Zakres No nawet teraz, że patrzę czy to było, no to jest też. taka, że to jest to parę? No też. Od i. Dobra. Czyli tak, co zostało jeszcze? To są wszystkie linijki, jakie chciałem pokazać. No wiadomo, że wynik dla całego słowa będzie FSN, do tego nie będę pisał. No nie napisałem, bez sensu. Okej, no to teraz będzie potrzebny nam rysunek, żeby to ładnie zrozumieć. Bo jednak mimo wszystko uważam, że graficznie będzie wyglądać lepiej niż na literkach. Ale to tak, no dwie pierwsze linijki są oczywiste i chyba nie wymagają tłumaczenia. Jeszcze raz. Tak? To zajmiemy się tym ifem tak naprawdę. Bo to, że robimy to dla każdego słowa po kolei, to jest też, w sensie dla każdego prefiksu po kolei, skoro chcemy obliczyć wszystkie, to też jest dość oczywiste. Więc to, że lecimy od 2 do n, nie powinno stanowić problemu. Ale sam if i to, co w tym ifie zmieniamy, jest dość intrygujące. Otóż tak. Słucham? Co powiedziałeś? Nic. No, okej.
Jeżeli nasz prefiks o sufiks nie istnieje, czy jest mniejszy od zera, no to w ogóle nie ma gadania, tak? Cokolwiek zmieniać dla tego słowa byłoby ciężko. No bo zauważmy sobie, że szablon zawsze będzie prefiksem sufiksem. Niekoniecznie najdłuższym, ale zawsze będzie jakimś prefiksem sufiksem. I teraz dlaczego? No bo skoro szablon chcemy przycinać gdziekolwiek, tak? Przyciskać w jakieś miejsca, ale na pewno musimy go przycisnąć na pierwszej pozycji i na ostatniej, żeby to słowo w ogóle mogło powstać. Więc może zapiszę na czarno, żeby trzymać tę samą konwencję. I zaraz, gdzieś mi chyba spadło... A nie, dobra, no nie. Więc jeżeli przycisnęliśmy tutaj nasze słowo, to zostawię w ogóle. Nasze słowo, to będzie szablon na razie. Prefiksy sufiksy jest naszym tutaj, powiedzmy tak, jakoś tak, nie? No to zauważmy, że to słowo na pewno skończy się na ostatniej odciśnięcie szablonu skończy się na ostatniej literce, a pierwsze będzie na pierwszej. No to jest dość oczywiste, bo inaczej nie dałoby się ich odbić. Więc pierwsze wystąpienie i ostatnie oznaczają to, że będzie to takie samo słowo. Prefiks o sufiks. Tak. Czyli jeżeli prefiks o sufiks jest zerowy, w sensie w ogóle nie istnieje, to nie ma w ogóle sensu rozmawiać na temat dalszego zmieniania go, bo po prostu jedynym możliwym szablonem tego słowa będzie ono całe. Tak? Stąd jest i w POD większy od zera. No i teraz druga część. Fajnie, jesteśmy już w połowie, to całkiem nieźle. Mogę wyjść szybciej? Trochę z lekcji, bo mam pociąg za jakiś czas do domu. Znaczy już też wychodzi? No już 5 minut zostało chyba, tak. Ale statyw ani telefon nie są twoje. To jest Michała. No to spoko, możesz iść. Inaczej byłoby ciężko. Dziękuję. Do widzenia, cześć. No i tak. I teraz co to jest to drugie? Szablon. A, no to może znowu to narysujemy to słowo. I tu jest jakiś prefiks. A, no i teraz z tego Paweł i Paweł. Paweł i Gaweł. Z tego wynika to, bierzemy zakres od szy POD. Co to jest esz od POD? Przede wszystkim, gdzie jest POD? No oczywiście to jest jakiś prefiks, tak? Jakaś i ta pozycja, którą teraz rozważamy. Ona będzie tutaj, tak? Nasze POD będzie tutaj, bo to jest długość prefiksu sufiksu. I tak, czym jest esz od POD? Z definicji jest to najkrótszy szablon, którym da się pokryć to słowo. No, powiedzieliśmy sobie, że że to słowo, zaraz, może napiszę jeszcze raz ten dowód. P był to szablon, tak? Czyli